vitamin. Karena mandi dua-duanya. Ini pertama, nomor pertama. Lihat ya. Ini ada dua. Aku ada pembongkinya. Yang mana konek dulu. Mana pendoknya? Ini pendoknya. Mana pendok? Ini. Oh, iya. Bukan yang ini. Adek mau minum yang mana dulu? Yang ini. Oke, sini ibu bantu ya. Ini minumnya pegang dulu. Bilang apa? Sama-sama. Ntar ya. Obat apa dulu yang pertama? Lihat, coba. Lihat sini, lihat ya. Lihat atau lihat. Lihat kan kamera, ambil. Ini Itu obat batuk. obat batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dulu. Minum. Jago. Enak. Oke, satu lagi ya. Satu lagi. Ini Coba. vitamin. Biar Malik nggak usah banyak-banyak, hanya 1 sendok. Bismillahirrahmanirrahim. Nungguin ya. Iya. Alhamdulillah. Gimana? Enak lagi. Enak, rasa apa? Rasa obat batuk. Coba kasih tahu kalau yang ini rasa apa? Pegang sama adek. Rasa anggur. Mana rasa anggur? Coba lihat. Ini anggur. Itu obat batuk, Nak. Yang ini Itu dulu. rasa apa? Oh, ini rasa jeruk. Lihat, mana rasa jeruk? Ini dulu. Jadi kalau sakit jangan lupa minum apa? Minum obat. Dan jangan lupa berdoa. Semoga Allah berikan kesembuhan. Baca doa. Doanya gimana kalau biar pengen sembuh? Coba berdoa. Tumpah-tumpah. Tumpah-tumpah, jangan tumpahin dong. Coba berdoa dulu, ya Allah.